Dec mon dec, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hóbor murubbi kiram, alem ulama, activist báiyain ól bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók, hóbor bútore de báiyaindor beci cúkuriya. Yiánttún ekkán hóbor, Western News, July 25 tarík. Toi lekédde, ziín niki ziyólor mazé manúic ziyólot fúijje, ítarare zasé hána fina baáttu diba no faredde, yiánore zasé zibá niki Wengri Cók Hong, zibá Uiput asé, híba loi dó aró Wengri ókkol eçé asé, asé de ítarar gar hálot zasé endilla tobiyotor bála nai buli hoiyóre zasé, tarár femilir torfóttun ehón beca beci yiánore tará sinta bábonat asé en hoddé eriya. Endilla ziyólot fúijje de, zeén niki Western News, July 25 tarík, ziyólot fúijje de manúic ítara ehón zeén niki ziyólot asé, Wengri Cók, zibá niki Uiput loi aró dó aró Wengri Cók ókkol zeén niki asé de eçé bútore, tará zasé endilla hána fina gólaibar honókka de eçé ezazot nai buli hoiyóre zasé taráre zeén niki ziyólottu zasé endilla taráre misas ókkol, tará zasé femili ókkolore endilla juab di buli tálla. Tará zasé bout din óite yiánore beca beci perecanot asé buli hoiyóre lekédde eriya. Te endilla tará lekédde, kintu Preni Wengri Cók zibá niki accíl Uipu, iba Wengri Hong eriya, furan Wengri Cók. Zibá niki asé U Cholin, U Choeting, U Min Onno, U Ong Choze. Tará beggún zasé endilla bosór, hob bosór óite ziyólor mazé ziyól fúijje de yiánolla buli said óiye, ziyán niki Aikkafor Cintong asé, Aikkafor ziyól asé. Yiánor mazé taráre zasé ziyólor mazé raikké, ehónor thaimor mazé tará ziyólor zasé endilla, ziyólor baáttu uáin yián hána fina gólai no fare de yiánor honómman, honókka de ezazot nai de yiánolla buli emmottú dó aijjó zasé tará endilla di no fare buli hoiyóre ziyán niki hóboror mazé hoódde ehón hálotor zasé tarár zeén niki tarár zasé tobiyotor hálot asé hín tarár bála nai hoiyóre zasé tarár femilir torfóttu ehón zasé beca beci sinta bábonor mazé asé en hoddé eriya. Te yián zasé tará zeén niki Rakhine Preni Wengri Cók Hong zibá Uipu asé ibáre dóri raikké de endilla ziyólor mazé di raikké de endilla ek bosórottún beci óiye, ehón zasé tarár hálot zasé bála nai de yián zasé femilir torfóttu hoór. Te endilla aró zasé Wengri Cók ókkol tará gólai raikké endilla beca beci Borma hókumotor zimmadar ókkol gólai raikké ba. Te ítarar zasé ehón tarár Aikkafor ziyól ziyán asé yiánor mazé baáttu hána gebar honó ezazot nai de tolla buli taráre hána fina di no farer. Hána fina de tomare di no farer, te tarár hálot ekka bála nai buli hoiyóre tarár femilir torfóttu hoódde eriya. Te iín óilde asé Bormar ziyólor hálot ókkol eriya. Te Bormar mazé zettór manúic óibo goi, Bormar hókumotor ziín niki manamani asé, híinore mana fore, híinore zasé taráttu buzá fore. Ehón ítara Uipu óile buli ki tará ki ettór zimmadar óileyo tarálla buli beggún eddilla. Te ziyán niki hókumotor mana yiánor mazé tará ar zasé honókkan rutai gorí no fare de eriya, yián óilde asé Aikkafor ziyólor mazé hána fina gólai no fare de endilla ekkán hóbor. Yiántu hotá hóbor uri aiccé de, Rakhine Preni Arkanor mazé eriya, ziín niki lorai ói zar, lorai ókkol óibolla buli ziín niki bout dhilla mosola mosoli ói aiyér. Iínor sombonde asé Borma hókumote kúli háli no hoór, en hoddé eriya zeddúr eddúr no hoór en hoddé. Te endilla hóbor mazé lekér, iín óilde asé DMG News or mazé July 25 tarík 2022. Te ehón Arkanor mosola onora fúnor fottí din hóboror mazé. Ehón eçé to leká mazé bout dhilla lekér, lekin Arkanor situation or uore zasé ziín niki hoitó sailé, ehón hálot gom nai, hálot gom nai de. Arkanor mazé lorai sombonde fottí din lorai óibar zasé endilla ekkán mouka ói aiyér. Te endilla Borma hókumote yó zita ziti gorér, endilla Moge yó zita ziti gorér. Rakhine State eriya muntu ehón. Ar honó oinno party nai. Te Rakhine State loiyaré zasé Borma hókumot loiyaré mamela dua. Te ehón Rakhine State zasé endilla óusore mu ókkol endilla Borma hókumotor manúic ókkol dóri loi zargói. Te ítara ekzon dóille ítara añctho zon dóre, 10 zon dóre endilla ehón mamela ókkol ói aiyér. Arkanor mazé eriya. Te Arkan hoilé aijjó endilla Mongdu Busidongor ikká no, lekin ikká óile zasé Mongdu uttore zasé ziín niki ehón tará lorai zasé zaga yiánor mazé dóijje de asé manúic, endilla óusore mu ókkol loi giyé, endilla manúic ókkol loi giyé. Endilla same ókkol zasé de ehón zasé Chokta, Mamra, Purnajuwe, Mebong, ikká beca beci manúic ókkol dóra dóri, ikká zasé beca beci tará loi guáñgi zita ziti beca beci ókkol ódde eriya. Te iínor sombonde zasé ziín niki ói aiyér. Te iínor sombonde lekédde news yiánor mazé, beca beci tará bútore zasé endilla guáñgi ókkolor. Zedún ór edún zasé tará endilla no lekér. tará endilla asé, ze niki headline ot, ze niki paper ókkol mazé, ze niki ore asé endilla cénke cénkaiya, endilla asé, zaga ókkol endilla, Zegaindaing, Mugoidaing, endilla Pugodaing, endilla cémprene, tará zaga inor mazé zendilla or, zendilla foittó din maramari or, zendilla endilla PDF or lorai or, zendilla Nemutelor loi lorai or, endilla hámica tará leker, hotá tará hoór héndilla, Arkanor mazé ódde no leker en hoódde. Te Arkanor mazé tuáñra zin ódde no leker, ehón zasé halote buzá zadde, te hítara zasé inore cupaiyaró zasé Arkanor in zasé alok gorer. Te Arkanor mazé endilla ehón zita ziti maramari ódde edduwa tará búttu zasé endilla mu no kúler en hoódde riya. Mu kúli hotá no hoór en hoódde. Óilde asé Arkanor hóbor. Yián to kada hóbor uçe aiccé diya. Iín óilde asé KNPN ókkolor hóbor riya. Te KNPN or zasé lorai ókkol óiye de ere bútore endilla tarár bútore Apuye wan zasé ancto zon foijjonto moijjé en hoiyaró. Ziba niki Feri Borma language asé, ibattu asé hóbor yián. Te Saikonsi ana tenguri baade loti 2021 ya baade asé, ehón 2022 foijjonto ere bútore tará zasé endilla der bosór foijjonto beci ódde eriya. Ere bútore halot ore zasé Thairensá ókkol zin niki tará, Thairensá bútore zasé zin niki mamela ókkol óiye, tará bútore maramari endilla lorai ókkol óiye de ere bútore. Ziba niki uggwá group asé, Feri Borma Rangers hoiyaró ziba niki Apuye asé, ibar torfóttu asé ehón kula hale ancto zon foijjonto tarár manúic mara giyé en hoiyaró ekkán hóbor lamiyé dibo. Te iín óilde asé, KNPN r asé, tará zasé endilla Muto Karain ziyán niki asé, Muto Karain hoiyaró asé ziyán niki ekkain teddo ei sekken ókkol asé de, ziyán niki Saikonsi ókkol asé, yar age asé, July 4 tarikor mazé zin niki helicopter loi giya plane loi asé, zin niki lare plane loi maijjé, tarare maijjé de zaga hínor mazé asé, hín, Apuye ziba asé, ibattún kessú manúic endilla zo foijjonto ere bútore moijjé, hoódde riya keiya plane asé endilla, kein asé, kein ziba asé, itarar zasé zagar manúic July 8 tarikor din zasé, itara atiyar, dhoóñr atiyar loi ere maijjé de ere bútore, endilla uggwá Apuye wan zasé, moijjé de yián zasé, tarár bútore hóbor yián hoódde riya. Te hóbor iín óilde asé endilla Borma hókumote mara dóra gorédde mosola iín eriya giyé de endilla April or 13 tarikor mazé yó ziba niki lorai óiye, ibar mazé KNI desar mazé ziyán asé, yiánor mazé ziba lorai óiye, ibar mazé asé de Saikonsir torfóttu asé endilla maijjé de ere bútore asé atiyar, dhoóñr atiyar loi maijjé. Atiyar loi dhoóñr atiyar loi maijjé de yián zasé, ói de yián zasé, hákikot yián zasé tará ziyán niki hoiyé, yián zasé tará ere Apuye wan uggwá zasé moijjé de yián zasé tará lekár mazé lekí de riya. Te iín óilde asé, ehón soledde halot ore zasé Borma hókumote beca beci manúic ókkol marer, itarare marer, itarare marer. Duno torfé zasé beca beci lorai ókkol óiye, iyór KNPN r hóbor eriya. Te e foijjonto asé ziba niki Feri Borma zasé Rangers asé, tarár torfóttu ancto zon foijjonto moijjé de hóbor yián, hóbor mazé tará lekí de riya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.